Oración a San Cayetano, Cayetano marangatu ñembo'e, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Oh glorioso San Cayetano, ha Cayetano marangatu verapýgui nerenyhẽva, protector de los pobres y enfermos, mboriahu ha hasykatúva rerekua niko nde, proveedor de trabajo y dinero a los desposeídos, mba'apo ha pirapireme'ẽha umi oguereko'ỹvape. Tú, que eres bondadoso y virtuoso, nde ha'éva tekove ipy'aporã ha hekopotĩva. A ti que eres el depositario de mi confianza, nde ha'éva che jeroviaha. A ti elevo mi oración, ndéve amog̃uahẽ ko che ñembo'emi, para pedirte que derrames tu bendición. Ajerurévo ndéve rehekuavo hag̃ua ore ári nde pokatu. Que nunca me falte trabajo generador del dinero necesario para una vida digna. Eme'ẽmo chéve tapiaite che rembiaporã ha upéva rupive tahupyty viru teko porãrã. Que en los momentos más difíciles en mi casa siempre haya que comer. Avei ku teko asyve jave ajerure ndéve che rógape akóinte oĩ hag̃ua tembi'u. Que todos gocemos de buena salud. Opavave taoreresãi. Asimismo, te pido que socorras a mis semejantes en sus necesidades. Upéicha avei ajerure ndéve akóinte reipytyvõ hag̃ua che rapichakuérape. Que todos logremos mediante tu intercesión paz, pan y trabajo. Maymáva torohupyty nde rupive py'aguapy, tembi'u ha mba'apo. Que así sea. Taupéicha. En memoria de Alberto Ignacio Núñez, nacido en el día de San Cayetano. Chemandu'ávo karai Alberto Ignacio Núñez-re, heñoiva'ekue Cayetano marangatu árape.